ki a mātou e. Ko toa koe! E ako e! Tūniti e! Kia ora, kia ora, ka kai whai whai, kua tutahi ahau. Ko wera te kai kai uri tana ahau. Ko te ahana ahau. Nai mai ki puna kupu. Ko ko taia! Au! Ko ko taia! Au! Ngāti kei tau ana te rangatira ko Atutahi e, ka tū mai ko taku patero e. E rima rawa ngā puna kaupapa, arā ko te puna kāinga, puna pūkenga, puna Māori, puna tākaro, me te puna whakaako. Kei ia puna kaupapa e rima nā kupu, nā mahi, nā whakamārama hoki, me titiro ake tātou ko te aha te puna o te rā nei. Puna kupu e, e ako e! Puna Māori. Ko te puna tēnei e hāngai ana ki ngā mahi Māori. Ko te haka te mahi i te rā nei. Anei a tātou kupu. Puna kupu e! E ako e! Tū! Pūkana! Pāorooro! Wētero! Wana! Wē, Tumataniwha! Ka taku wawae. Tumataniwha! Hauā kaina! Hauā kaina! Te kara te atu! He toa koe! He tama toa! Ko toa koe! Oh, hoihoi ana nei. Wana nei. Mo te here, a koe te toki katoa o te haka a waenganui i a mātou. Ia koutou tokotoru. Ai. Kopi, ngā karu. Ko te toki o koutou. I te patero. Ko koutou katoa. Hei? Ka. Kei te pai e noho huarewa. Ā, kārekau he whiringa i te mea. Ko ngā atua katoa, toki rātou ki te haka. Ko wai ngā atua hānea? Tūmatauenga, tētahi. Tāne, Tāwhiri, Tangaroa, Tūmatauenga, Tūrongo, Haumia tiketike, Whiro, me Ruaimoko. Ō, āe. Āe, toki katoa rātou ki te haka. Āe, pōhēhē ana te tangata ko Tūmatauenga te atua ki te haka. Engari ki ētahi iwi ko Ruaumoko kē. Te toki? Mm. Oh. Pai nē? Āe. Āe, ko au a Ruaumoko. Ka pai, hana. Toi te kupu, toi te mahi, toi te whakamārama. Puna kupu e, e ako e!